Занимаюсь четыре года в ансамбле "Ильхам". Я пришла на Canlı Ses, чтобы доказать, что я хорошо танцую и проявить свой талант. Zupenir aşladım da, Tonuma çekmen taşladım. Men Canlı Seske ekinci kere keldim. Men bu yılda isteyim finalğa keçmege. Bar kelse açsa güller, Qırmızısın qoqları. Men pek sevem yırlamağa. Men Canlı Seske eki kere keldim. Men ğalebe qazanmağa isteyim ve belli yırcı olmağa. Men keldim Canlı Seske alma birinci yer. Men büyük sanadağa oynama isteyim. Мы привели детей с целью победить, конечно же, пройти в финал. Думаю, мы в этом году первый раз пробуемся в Canlı Sesi и хотели бы победить.